Miss Karbi Anglong lapen Kids Karbi Anglong 2023 apharman angdung kiti kachepatepon. Lahorijan Dudu Colony along puthot raki ahormu kenepon thulong. MAC Kadom Terangpi methang asai keklem kedam along kemesenji aphan hirjume chohangpon. KSYC atum pen Dongka Chingthu along Inter School Quiz Competition kebipon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society atum pen chepatirpiponsi ingdeng sirkep Miss Karbi Anglong 2023 lapen Kids Karbi Anglong kachepate ajaimek Jangmi niphai 29 ajor Diphu Langkung Habe Auditorium Hall along angdung kiti kachepatepon. Kachepate ajaimek ansose alir alon kepidunji aphan MLA Dorsing Ronghang achor Sangpi Sabina Teronpi aluhi aman pen chetongdun. Labangso kachepate ajaimek Mister and Miss Assam a founder Riju Mier, Miss Assam first runners up Sermahin Terangpi, Miss Karbi Anglong 2022 Britney Ingti Katharpi atum pensi ingkrung ingsaiponsi Miss Karbi Anglong 2023 apharman kechengsi anong-e Anushka Teronpi pensi chepahaiponlo. Lasonsi adunthu anong-e Esther Teronpi, kethom angdeng anong-e Kelly Hasnu, Miss Best Personality anong-e Henry Kropi, Miss Best Popularity anong-e Kumkum Chetri, Miss Best Talent anong-e Siada Khushbu Rahman atumsi chepahaipon. Halapu Kids Karbi Anglong 2023 apharman kechengsi anong-e R.A. Teronpi, adunthu anong-e Klarjir Katharpi, kethom anong-e Simlir Kropi, Best Personality anong-e Sim Diphusa, Best Talent anong-e Purnika Rongpipi lapen Best Photogenic anong-e Mikatara Hukai atumsi chepahaiponlo. Diphu pen Edwinson Hanse nangkelo abirta, Malong News. I feel really blessed and privileged because winning the grand title of Miss Karbi Anglong is a really great opportunity because this platform will provide me a lot of things since I'm gonna be the voice of the less fortunate. So I'm really thankful to all my well-wishers, my supporters, my family, my friends, and my near and dear ones for showing so much of love and support. I'm extremely happy and grateful. For this success, to whom you want to give credit? I will definitely give credit to the whole organization of Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society, my family, my friends, and definitely I would like to thanks my fellow contestant because they have really boosted me. They have really helped because since we're competing in this challenge, means like in this platform, but then we're not competing with each other, but instead we're empowering each other to be a better person. So definitely I would like to say a big thanks to all those my fellow participants because we all did so well. Well, I would like to encourage them is that always believe in yourself, and if you want to win or you want to do better, then you know you must always have faith in God, because if you believe in God, you can do anything, and you should always have faith in your confidence. Means like you should always have confidence, because I believe that if you have confidence, that means you have faith in your abilities. So yes, definitely. Since I win this title, then obviously my platform has grown broader. So I will definitely like to go, you know, in a higher stage, because I want to take my community along with me, because I'm not only representing myself but all those individuals who have never stopped dreaming and believing in themselves. So yes, definitely I will go. I may win or I may not win, but not winning does not mean that I'll stop. Thank you. Lalo aningkanvang asonsi nelitum la Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society pen Miss Karbi Anglong lapen the Kids atum aphan nelitum platform piponbom. Laso platform pi along nelitum pini abangke angdung kiti lo. Lasi laso angdung kiti along abangke nelitum total selected contestant abangke Miss abangke 13, lapen the Kids abangke 11. Lasi latum abang pini ladak haidet pen alanglitum aphan next level abangke state level abangke pondunpo. Nelitum society ahin pen abangke, lasi alanglitum abang prapjin pen next month pen abang alanglitum dak Assam state level along mate Mister and Miss Assam along chepatidun longpo. Nelitum toidun-ikpo dak pen. Komat abangpi si kehaipon lo? Kehaipon, kehai abangpi ke lake Anushka Teronpi, alangli Manja aso, alangli si kehaiponlo. Labangso chepate along komat si kangkrung asai? Laso chepate along abangke nelitum state level jitu Assam organizer along abang la alangli founder Mister and Miss Assam Riju Miller si vang-iklo, chief judge, lapente nelitum along kedamtang winner Britney Ingti Katharpi, lapente Sermahin Terangpi, Miss Assam first runner up alangli kelongdun, lasi alanglitum si ingkrung saiponlo. Angkrak pen birta kelong ateng pen Jangmi niphai 29 anerlo porphai 1 malom Lahorijan Dudu Colony along kedo Nijam Uddin lapen Amir Ali atum ahem along raki ahormu do pu pen kiri kakuruk asai kedeng ponbom ahut heroin 20 nos soap box 262.27 gram raki ahormu longpon. Sonsi hithi anam kadokave 1 crore 50 lakh an doji pusi raikom saikhi atum pen thanpon. Bangso along honthe meme atum aphan kenep kangnangji aphan ritarlip asai dengponbomlang pusi nangpachinidun. Hanjanglangso pen Rajiv Sarong pinang kelo birta Malong News. Jangmi niphai 30 arni MAC Kadom Terangpi methang keklem kedam along kebeng kephan do-an son suri kesung pen kejok longji aphan anparta kemang kar-i do-an kepleng unji aphan rat aphan do-an asai keklem kedam mesenji aphan pura Arnam arni pen chepamepon. Lasonsi alangli po karlitang Rajesh Terang along sitame hirjume chohangpon. Bangso asai MAC Kadom Terangpi pen japon linsi kacherapdun alangli Chorsing Timung anparta adon arap atum pen cherap chetusi sai angdeng mesen pen pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sarong pinang kelo birta Malong News. Jangmi niphai 30 arni Korkanthi constituency kaparlo Dongkachingthu Longmirjeng College along KSYC Dendaghat Area Council atum pen chepatirpiponsi Inter School Quiz Competition ajaimek pamanpon. Bangso quiz competition along aluhi sarpo aman pen Longmirjeng College a Principal Bibison Rongpi, KSYC GS Edison Tokbi pen chenglok arpu kedo-an atum chetongdunsi ardi pidun. Lasonsi ongdung prekjam a school pen ta chepatedun rinti. Bangso quiz competition along class 5 pen class 10 an lo charli asomar atum chepateponlo. Sonsi kechengsi anong-e Dendaghat ME School adunthu Cambridge English High School lapen kethom anong-e Dendaghat ME High School atumsi chepalongdunlo. Dongmukak pen Danielson Timung nangkelo birta Malong News. KSYC Dendaghat Area Council pen kepatirpipon kechengsi angdeng quiz competition ladak Longmirjeng College along kepamanpon. Neli jasemet KSYC la Dendaghat aro lapen Central Committee la hini aphan ta neli ahin pen choroponlo. Lapuson quiz competition kedengpon thek apot. Lapen labangso quiz competition kebipon pu abangke neli dak Dendaghat along abangke neli kechetongdun chenglo lapuson amei kebipon ke. Lapen lapuson quiz kebipon abangke isi osomar atum aphan ahok kemesen avarsai kepiponlo. Athe non akai din ke kachepate akai din penak amatsi halai general knowledge tangho current affairs pen nanglok lahai abangke competitive exam along sitame labangke kenangsot question abangke la karjupon do. Laso apotsi kacharli abangke only la school along abang hala kitap along dochot bathek chot abang kalidet nangji. Lasi lapu bahira gyan sitame kepangrum abang kenangsot. Laso apotsi isi osomar atum aphan lake isi kemesen avarsai kepiponlo la KSYC atum lapuson quiz competition kebipon thek apot. Lapen neli ahin pen sitame kadokave aphan osomar atum aphan kepachini kangtung abang lahenlo, lapuson quiz competition kebipon tangho ba kaprek kaprek a competition kebipon sitame osomar atum sitame lapuson a program along abang ba competition along abangke chetongdun pen chepatedun nai kerem kehai labangke dolo. Athe kadokave ta hai laplelo. Lasi hala kerem atum masa ning chipoipon pede nangpo athe kerem kehai lake dolo. Lasi kecharli along abang kitap along thekchot abang chokche. Lasi bahira gyan ta kepangrum ta lata kenangsot. Amei along nangchetongpon atum aphan kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum labangso quiz competition Dendaghat Area Council pen patirpiponsi labangso quiz competition abang pachunponlo mesen pen. Lasi nelitum akemang ke lapulo. Lapen nelitum KSYC a-motto along ta pu, nation building through education and culture pu. Lasi education ahin ta nelitum abang kaike mata kengkam chejording. Lapen pini ladak Dendaghat denglo, next abangke la atok atok ajo mate Langlokso lapen Samelangso pu sami nelitum abang thidung thidung a-quiz abang nelitum abang biponji pusi akemang do. Lapen ansose Karbi Anglong pu sami nelitum abang la nelitum an jurisdiction, Howraghat Regional Council a-jurisdiction pen an pu sami nelitum abang kebiponji pusi chesik dinglo. Lapen te student aphan ta neli ahin pen kachiningri abang lapulo, amei aning kehanghang atum do pote non next pen a-quiz competition kebipon along nangkachepatedunji aphansi neli media through pen tame choningri pon padolo. Pini ladak sob pen kachepate ke sob school pen ke six ta do, mane therok. School therok do, kechengsi abang ke dak Dongka Chingthu High School, Cambridge English High School, ke Little Star English High School, mane dolo, soita dolo. Lasi labang kechengsi along abang ke Dendaghat ME High School, ke ladun thu abang ke. Kecheng adun thu abang ta ME abang lo. Cambridge lapen adun thu abang ke, kethom angdeng abang ke. Dendaghat Model High, Dendaghat High School, Dendaghat English High School. Dendaghat English High School lasi, anke nelitum abang ke kethom angdeng abang ramelo, high school abang chepate do ya lasi, non kevangji along abang ke season mata kechoningri abang ke, ansosi high school pusitame nangchepatedun aphansi choningrilo. Nelitum akemang non abang ke, Langlokso si kemang lo, non next, pini pusitame nelitum next month tang nelitum abang dak Langlokso abang kebi ponji aphansi chesik dinglo, lasi student aphan pusitame labangso along nangchepatedun aphansi choningri. Ingdeng pharo isi aphong Mann Ki Baat MAC Kadom Terangpi ahem along karjupon. Prime Minister Narendra Modi ahin pen aning alam kachethan pon mate Mann Ki Baat pu ajaimek batai pharo aphong kechok along prekjam adim along sitame rat lapen kethe keding atum alangli lam arjupon. Son thakthak si Sarupathar MAC constituency angkang along Hanjanglangso lakha pharo isi ra kre-isi polling station MAC Kadom Terangpi ahem along Mann Ki Baat karjudun ajaimek pamanpon. Bangso along MAC Sangpi Kadom Terangpi chetongdun lapen Bokajan Block JE Hemson Terang pen chenglok party along klembang kethe keding atum lapen bang pharo isi sose arat atum chetongdun. Hanjanglangso pen Rajiv Sarongpi nangkelo birta, Malong News. Socheng constituency along ta Prime Minister Mann Ki Baat alamthe karjupon. Achiklo ajonvang kejutsi arni Prime Minister Narendra Modi ahin pen Mann Ki Baat ajaimek padoponsi aning arlo alam detpi arat aphan chethan ponpon. Lasonsi Prime Minister Mann Ki Baat phong pharo isi an kepleng apor ahut Socheng constituency MAC Headsing Rongphar pen tame amethang a constituency arlo along Langsomepi arong along bang pharo sose amuluk pen PM Mann Ki Baat alamthe karjupon pedo. Bangso along West Karbi Anglong Prabhari pen chenglok rong asar mekar kedo-an pen chetongponsi ardi pidun. Hamren pen Rustom Ingti nangkelo birta, Malong News. Top. Pini dak Langsomepi 87 booth number along vangrapet itum Bharatiya Janata Party dak Socheng Mondol Prabhari Bhaskar Phangcho kehai lapen alangli along cherapdun Soho Prabhari Sarim Teron kehai lapen dak dorapet dak longri Bortemen Mutiar Basapo lapen rong asar pen nanglok booth committee amaiphu kongchunbang. Lasi pini abangke detpi Pradhan Mantri Narendra Modi Mann Ki Baat aning alam batai phong pharo isi an kechok arni lo. Lasi abangphutin nelitum aphan dak elected atum le punoi ma party atum le punoi methang methang konatsi lo kejok vek a booth link long ma hadaksi alangli lam arjuneng pulo. Laso ateng pen dak nelitum kadokave bang pharo isi ra bang sari kuri an chetongponlo. Lasi alangli along pini Pradhan Mantri Mann Ki Baat karju pen nelitum dak arat atum ta ning arong lo lapen ansose nelitum tame alangli along kamatha pen alangli kemang ateng pen keklem cherap chetodunji aphansi nelitum chethan chimumponlo. Lasi mesen pen chunponlo pini. Mann Ki Baat abangke la dopo ate labang Pradhan Mantri abang amo ta alangli thanlo. Lasi next abangke le 101 episode tame la chiklo kejut Deobar mane Sunday arni chiklo kejut arni si doponpo. Pini aphai kechepang ma? Pini kadokave mo dak attendance along langlo bang pharo isi ra bang sari kuri an dolo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.